איך הייס אהרן הלל דאלפין. איך בין אריינגעקומען אין לוד נאך פאר בר מצוה, א גאנצע מעשה, דער רבי שרייבט בדרך נס ופלא. איך בין אריין אין ישיבה לערנען, מיין טאטע איז געווען א וויזשניצער, אבער נאך דורך די צייט בין איך געקומען אין זאל, אין זאל האב איך דערקענט רבי ישראל פרידמאן, און דאס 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 ווידעא זאג איך לעילוי נשמת רבי ישראל בן רבי יעקב עליו השלום. איז דארט אין לוד איז דאך געווען פארשידענע א הונדערט און 150 בחורים, ער איז געווען איינער פון די פון די בעסטע פון די גרעסטע פון די טייערסטע תלמידים אין נגלה אין חסידות אין עבודה, ער האט געדאווענט באריכות יעדן טאג, און ער האט געדאווענט אין א צימער, מיר האבן שוין געלערנט נגלה שוין האלב נאך 11, איז ער ערשט ארויסגעקומען פון צימער מיט א ברענעדיגן פלאקערדיגן פנים נאכן דאווענען, געגאנגען עפעס עסן און ארויפגעקומען לערנען נגלה. דאס איז איינע פון די זאכן וואס פון רבי ישראל, אנדערע אויכעט, אבער עס איז נישט געווען אויף אזא מין פארמאט, נישט אויף אזא מין. נאכדעם האב איך, בין איך געקומען אין אמעריקע, איך בין אלט געווען שוין, איך האב חתונה געהאט דא, האב איך געטראפן רבי ישראל, איך האב געהאט מיט אים א פארבונד, איז ער האט מיך אלעמאל encouraged, גיי אריין צום רעבן, זאג איך רבי ישראל איך קען נישט, איך האב מיך נישט צוגעגרייט, איך קען נישט, איך בין גארנישט, איך קען נישט אריינגיין צום רעבן. זאלסט אריינגיין צום רעבן אזוי ווי דו ביסט, ס'מאכט נישט אויס ווי אזוי, זאלסט אריינגיין אזוי צום רעבן ווי דו ביסט, אן הכנה, מיט הכנה, I don't care, זאלסט אריינגיין צום רעבן, וועסט ארויסגיין צו זיין א אנדערע מענטש, אזוי איז געווען. כ'האב געהאט מיט אים א. נאכדעם בין איך אוועק, בין איך געפארן וואוינען אין, געוואוינט ביי 10 יאר, איך בין געוואוינט אין מיאמי, און בין געקומען צוריק אהער, איך האב פארלוירן מיין ווייב, איז ער האט געהאט א שיעור, א גאנץ טאג געווען עולה תורה, און ס'האט געדארפט, מיט געווען אסאך בחורים, הונדערטער בחורים, געדארפט לייגן כוחות, ענטפערן די גאנצע צייט און שיעורים, נאכן נאך דעם עולה תורה האט ער געמאכט א שיעור פאר פאר בעלי בתים, נגלה, גמרא, כ'האב ביי אים געלערנט בערך ביי 12 יאר, נאך 8:30 א שיעור, ווען מעריב איז געווען שפעטער איז 9:30, א שעה צייט, שעה און 10 מינוט נאך, א בלאט גמרא, נישט דעם דף היומי, געלערנט חולין, געלערנט נידה, מ'האט געלערנט, און ער האט געקענט, און ער האט געלערנט, כ'האב מיך מחיה געווען, אפילו ס'איז געווען ווינטער, שניי, בין איך אויך געקומען, האט ער געזאגט, אהרן דו ביסט alright, זאלסט קומען אזוי זאלסטו ארבעטן, זאלסט קומען לערנען, ער איז געווען שוין דארט, געהאט מיט אים שיעורים, דאס איז נישט סתם, זען וואס ער איז, ער, איך האב אים געקענט, איך האב אים געוואוסט, איך בין געווען אין לוד, האב איך געזען די מאמרים וואס ער האט געזאגט אין לוד, גענומען א שטונדע, שטונדע אנדערהאלבן, טיפע מאמרים, לאנגע מאמרים פון רבי'ן רש"ב, פון ס"ו. עס איז געווען טונקל, נישט געווען קיין חשמל, נישט געווען קיין קיין electric, און די מאמרים וואס ער האט געזאגט האט צוגעריסן שטיקער. און שלום חיים געזעסן, בחורים, סרול זאגט א מאמר, ס'איז נישט געווען סתם, דער גאנצער גוף האט זיך געארבעט, אזוי ווי ביי מיר יעצט, דער גוף האט נישט געזאגט א מאמר, געזאגט געזאגט, ער איז געווען דער מאמר, מען האט געזען מיט די אויגן, מען האט געזען ער איז געווען דער מאמר. נו, נאכדעם מיר קומען אהער, געהאט מיט דעם שיעור, נאכדעם האט ער געהאט מיט דעם א שיעור אויכעט, 10 12 יאר. חסידות, 8 אינדערפרי האב איך געדארפט זיין אין די ש"ס שול, corner קינגסטאן אין מאנטגאמרי, און האט געלערנט, 10 נאך 8 האט ער אנגעהויבן א שיעור, אין רבינ'ס מאמרים, פארשידענע זאכן, תורה אור, וואס איז געווען. איינמאל, דאס איז געווען 2 שעה ביז 10, 2 שעה יעדן שבת. נו, אז איך דארף דארט זיין ביי אים שבת 8 אינדערפרי, האב איך געדארפט אויפשטיין 5:30, 6 שבת. מקווה, חת"ת, רמב"ם, דאווענען פארנט, קרישמע ליינען אין צייט, צען נאך אכט, צום סדר, נאך אלעס, נישט נאכדעם, און קומען 11, 12 אזייגער אין שול און עסן טשולנט און שרייען יחי אדונינו. ניין ניין, דאס גייט נישט די ביזנעס, דאס גייט נישט דארט, נישט ביי ישראל. איך בין אריינגעקומען, ער איז שוין דארט געווען, ער האט שוין געווארט, האט אזוי געשמייכלט, ער האט זיך מחיה געווען אז ער גייט שוין לערנען חסידות. ס'איז א אנדערע מין, ס'איז א אנדערע מין מענטש, א אויסגעארבעטער מענטש. איך געדענק איינמאל, כ'האב ספעציעל ארויסגענומען תורה אור, זאגט ער מיר, אהרן גיב א קוק אין פרשת שמות, דף נ"א אין תורה אור, זאגט דער אלטער רבי רעדט דארט וועגן דעם ענין פון וועגן ענין פון וואס די גלות מצרים דער חיות וויפיל שורות? צוויי, פיר, זעקס, אכט שורות פון אויבן, זאגט דער אלטער רבי, מה שאין כן חיי עולם הזה, אינם נקראים חיים כלל. זאגט ער מיר, אהרן, דו זעסט וואס שטייט דא? אטא, גיב א קוק די ווערטער פונעם אלטן רבי'ן. קיינמאל האט ער מיר נישט געזאגט אזוינע זאכן, דאס מאל האט ער מיר געזאגט. נאכאמאל, מה שאין כן חיי עולם הזה, דער עיקר חיות איז דער רוחני, מה שאין כן חיי עולם הזה, אינם נקראים חיים כלל. און וואס זענען מיר ווינטשן זיך? זאלסט לאנג לעבן, חיי עולם הזה. און דער אלטער רבי זאגט, ער זאגט, זעסט, ס'איז אינם חיים כלל, ס'איז גאנץ נישט קיין חיים, דער עולם הזה. און ער שטייט, זאגט ער, דו זעסט וואס דא טוט זיך? די idea, דער געדאנק, ווי ער האט געלערנט א תורה אור, ווי דער אלטער רבי זאגט אז חיי עולם הזה אינם חיים כלל. צו וואס זאגט ער עס מיר? דו מיינסט דאך אהרן אז וואס? אז עולם הזה מיט אלע זאכן ווי אינעם ביזנעס, כ'האב געארבעט, כ'האב געהאט א פאבריק, מיט עולם הזה, 60 מענטשן, מען ארבעט, די קאפ קען משוגע ווערן פון עולם הזה. זאלסט וויסן אז דאס איז נישט די חיים אינגאנצן. עד היום לייגט מען דאס אין קאפ. קענסט נישט פארגעסן. ווי האט מען דאס גע pinpointed? געזאגט פונקטליך דאס איז עס. איך זאג דיר נאר אפאר זאכן פון זאכן. איינמאל, מיט א 2 יאר צוריק, 3 יאר צוריק, 2 יאר צוריק, געווען פאר שבועות, זאג איך אים, איר רבי ישראל, ס'שטייט אין די תורה מ'דארף ווארטן 3 טעג, מ'טאר נישט אל תגשו אל אשה. זאג איך אים, וויבאלד איך בין יעצט 82, איך בין אלט געווען 80 יאר, זאג איך אים, רבי ישראל, איך האב גאנץ נישט קיין שייכות צו דעם, איך בין א עלטערע מענטש, איך בין ארויס פון די ביזנעס מיט נשים, וואס דארף איך ווארטן 3 טעג? איך קען שוין קריגן די תורה. גיט ער מיר, קוקט ער אויף מיר אויפן פנים און זאגט מיר, דו, מיטן פינגער, אזוי ווייזט ער מיטן פינגער, דו דארפסט ווארטן 3 יאר אויף צו נעמען די תורה, נישט קיין 3 טעג. זעסט, דו ביסט אזוי פארגרעבט אז דו דארפסט ווארטן 3 יאר. מיט דעם אלטקייט און מיט דעם וואס ביסט אלט מיט אלע זאכן. דו דארפסט ווארטן 3 יאר, נישט קיין 3 טעג. אריינגעהאקט אזא. דאס נאכדעם האט ער גע'חזר'ט מאמרים אין שול דארט, צו שלש סעודות. יעדע שבת איז אן אנדערע מאמר. אדער די מאמר וואס מ'האט געלערנט אינדערפרי פונעם רעבן, פון אונזער רעבן, אדער עס איז געווען פונעם רעבן ריי"צ, ס'איז נישט וויכטיג, האט ער דעם מאמר גע'חזר'ט ביי שלש סעודות. האט דעם מאמר האט ער גע'חזר'ט. און איך בין געזעסן פונקט אקעגן אים, און ער האט מיך גע'חזר'ט דעם מאמר. איינמאל האב איך עפעס נישט געקענט זיין, זאגט ער, איך קען טראכטן וועגן דיר, זאגט ער, און איך וויל דיך אינזין האבן ביי דעם מאמר. ווייל איך האב, איי לאוו דיס מאמרים, אנבעליוועבל די מאמרים וואס ער האט גערעדט מיט א קלארע שפראך, נישט געטשעפטשעט די אנדערע חברה רעדן, ער האט נישט גערעדט, נישט געזאגט, ער ער זאגט ארויס א ווארט איז דאס קלאר, דייטליך, אזוי ווי איך רעד יעצט, יעדעס ווארט איז קלאר, הערט מען, הערט מען וואס ווער ווען וואס גייט דא פאר. און אין די מאמרים וואס ער האט גערעדט, וואס איך דארט גערעדט, האב איך בשעת מעשה זאג איך, האב איך אזוי תשובה, אזויפיל תשובה געטון אז ס'איז געפערליך, ווייל איך האב געזען ער איז דארט, ער איז אמת, איך דארף דאך נישט זאגן צום רבינ'ס א מאמר, ס'גייט אריין אין די געדערים, און געזעסן יעדע שבת בין איך געזעסן אקעגן אים, און אסאך מאל געווען אביסעלע שפעט, האט ער געווארט, איך ווארט אויף דיר, האט ער געזאגט, איך ווארט, דו מוזט קומען, דו מוזט קומען. איך זאג איך נאר וואס א מין טיפ און וואס האב איך געהאט מיט אים. איינמאל גיי איך אויף די גאס, געקומען שוין צוריק פון מיאמי דא וואוינען, און בין איך געגאנגען מיט מיין פרוי אויף קינגסטאן עוועניו, זאג איך, און ער איז געקומען אנטקעגן, זאג איך מיין פרוי, זאגט מיין פרוי אליין, זי האט געהייסן מרים, מרים, הער, איך האב דא 300 דאלער אין קעשענע, צוואנציגערס, איך וויל אז דער איד וואס קומט, דאס איז רבי ישראל פרידמאן, איך וויל זאלסט אים גיבן די 300 דאלער פאר קופת בחורים פון אור לתורה, וויל איך דאס זאלסט גיבן אים, אבער איך וויל עס אים גיבן יעדן עקסטער, נישט אויף איינמאל. געב 20 דאלער זאלסט אים אריינלייגן אין דער האנט, איך וועל מיט אים אויסארבעטן, איך נישט, ער קומט אנטקעגן, איך זאל ארבעטן. ישראל איז געקומען, זאג איך, רבי ישראל דאס איז מיין פרוי, איך וויל מיין פרוי זאל האבן א חלק אין די קופת בחורים, איך וויל אבער זאל האבן 15 מצוות, איז זי דארף גיבן, האלט די האנט אזוי, איך האב געבעטן זאל האלטן די האנט, און זי וועט אריינלייגן אין אייער האנט צוואנציגערס. האט זי אריינגעלייגט, זאגט ער יא, יא, זאגט ער אוודאי, פאר קופת בחורים איך טו אלץ, און האט זי אריינגעלייגט 20, נאכאמאל 20, אזוי 15 מאל אריינגעלייגט די צוואנציגערס, ס'איז געווארן 300 דאלער, און ער האט אונז געגעבן א ברכה, און דאס איז געווען, אבער אנדערע וואס האלטן די האנט, גיב מיר די 300 דאלער, דריי נישט קיין קאפ. נא, כ'האב אים געזאגט איך וויל זאל האבן 15 מצוות, און דווקא דא מיט דיר דארט אין קופת בחורים וויל איך, אזוי וויל איך. האט זאגט יא, כ'וועל האלטן, געהאלטן די האנט אזוי, און זי האט אריינגעלייגט 20, 20, 300 דאלער ווי, אבער האב איך געווען, ווייס איך אז ישראל נעמט געלט, געבט זיי אוועק קופת בחורים, און עס איז 15 מצוות, און זאל האבן די מצוות, און טאקע נאכדעם נאך א יאר צייט איז אוועק מיין ווייב. נישט וויכטיג. Okay, נישט געווען נישט קיין אלטע, אפאר 60, 68. Anyway, זאכן וואס כ'האב געהאט מיט דעם, מיט אים, איז ווען כ'האב געהערט אז ער איז שפיטאל, און כ'האב דאך געוואוסט די גאנצע צייט וואס ביי אים גייט אן מיטן, ער האט מיר נישט געזאגט קיינמאל נישט, ער האט קיינמאל נישט געוואלט רעדן וועגן זיין מצב, אבער איך האב אויסגעפונען פון אנדערע, פון דעם שמחת שבת ויום טוב, ער האט גענומען care אויף אים, אבער איך האב פון אנדערע מענטשן אויסגעפונען זיי האבן גערעדט מיט שמחה, האט מען געוואוסט, האב איך געוואוסט פון זאכן זאכן. און דאס איז געווען איינמאל ווען כ'האב געוואוינט נאך אין מיאמי, 9-10 יאר האב איך געוואוינט אין מיאמי, מיין פרוי האט געוואלט מיאמי, איך האב דארט א זון פייוויש מרדכי דאלפין, ער איז א שליח, ער איז מיין יונגסטער, ער איז דער מזיניק, מיין ווייב האט געזאגט זי וויל דארט זיין, שוין האב איך געקויפט א קאנדאמיניום, איך האב דארט געוואוינט, okay fine. און איינמאל זעה איך רבי וויינבערג קומען דארט אין די שול פון רבי ליפסקי, די שול, איינע די גרעסטע שולן פון דארט, און רייכע מענטשן, איז רבי וויינבערג דארט געקומען. רבי וויינבערג האט געענדיגט דאווענען, ער איז געווען אין א האטעל, זאג איך אים רבי וויינבערג, איך וויל אייך משמש זיין, איך וויל אייך טראגן דעם טלית און תפילין, איך, אהרן, איך וויל אייך פירן דעם טלית. אה, גיי אוועק מיט דיינע מעשות, איך דארף נישט. רבי וויינבערג, וואס קאסט עס אייך? איך וויל האבן די מצוה צו האלטן דעם טלית און גיין מיט אייך ביזן האטעל, איך וויל נישט איר זאלט גיין אליין, א תלמיד חכם דארף האבן צוויי מענטשן, אבער איינער ווארט. אהין אהער, ער האט מיר געלאזט, האט מיר געגעבן דעם טלית און תפילין און כ'האב אים געטראגן ביז אין האטעל. גייענדיג אין האטעל האט ער מיר האט ער האט ער מיר האט ער מיר דערציילט אז ער, ער וויינבערג, דער אלטער וויינבערג איז אוועק, ער וואס איז געווען וואס ער האט גערעדט אין די ראדיא, אז ער האט געטראגן די וואליז אויף דעם פריערדיגן רעבן אין ווארשע ווען מ'האט באמבארדירט ווארשע האט ער געטראגן דעם וואליז, ס'איז א שווערע וואליז, דער פריערדיגער רבי האט געהאט דארט די זאכן פון די פריערדיגע רעביס, רביים, און ער האט געהאט פארשידענע זאכן, ס'איז געווען שווער, האט ער געטראגן דעם וואליז. ער האט זוכה געווען זאגט ער, ער איז א בחור פון זיבעצן אכצן יאר אין ווארשע, און ער האט געטראגן דעם וואליז. דאס זאגט ער, האט ער מיר דאס דערציילט, אז ער האט געטראגן דעם וואליז אויפן פריערדיגן רעבן אין ווארשע ווען מען האט באמבארדירט, די דייטשן האבן באמבארדירט. דאס האט ער מיר געזאגט גייענדיג דארט צו דעם האטעל. איך האב געוואוינט דא און ער האט דערציילט איז געווען א בלאק פון דארט. נאכדעם איז געקומען צו רעד, האב איך אים געזאגט, זאג איך אים, וועגן ר' ישראל פרידמאן, איך הער פון די מאמרים און דאס. זאגט מיר ראביי וויינבערג, הער געדענק וואס איך זאג דיר, איך וויל זיי אלע זאלן דאס הערן גוט. אויב איך וואלט געהאט כח, זאגט ער, אויף זיך, וויינבערג זאגט, אויב איך וואלט געהאט כח, אזוי האט ער געזאגט, וויינבערג, וואלט איך געמאכט רבי ישראל פרידמאן א משפיע אויף דער גאנצער וועלט. נישט נאר א משפיע דא אויף אן א שילעכל אדער אין א ישיבה, תומכי תמימים אדער אלס MSFD, ניין, אויף דער גאנצער וועלט וואלט ער געווען א משפיע. ער איז בקי שס, אלעס, נגלה חסידות, אין fact, מיר איז געווען א וואונדער ווי אזוי איז ער געווארן א בעל נגלה, ער איז געווען main thing איז ער געווען, די עיקר ביי אים איז געווען חסידות, מיט דאווענען, מיט אריכות, עד היום האחרון האט ער געדאווענט באריכות. שוין, וויפיל איז שוין? עס האט מיך צובראכן, זייער שטארק צובראכן. Alright, he was suffered, he had cancer, but the life of this person, no children, no wife, by the end, so very tragic, very. מי יודע, ווער פארשטייט דעם אייבערשטן, nobody knows, מען ווייסט נישט וואס און ווייסט נישט ווען, but ס'זאל זיין, ס'זאל זיין זכות וואס איך האב יעצט גערעדט דא דא פון וואס ער האט מיך געלערנט תורה, אלס א תלמיד חבר, at the age he was only a year and a half older than me, but age is nothing, וואס איז עידזש, וואס איז, ער איז געווען אסאך העכער, אסאך העכער, אבער די עיקר וואס מיר דארף מען לערנען פון אים, all this talk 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 talk, וואס האסטו געלערנט פון דעם? וואס האסטו געלערנט פון דעם? מען פארברענגט שוין א גאנץ יאר, דער פריערדיגער רבי האט פארברענגט פיר פינף מאל א יאר, מער נישט, היינט פארברענגט מען 300 מאל א יאר, נאך יעדן פארברענג דארף מען האבן א פועל ממש, א פועל יוצא, עפעס א זאך, וואס האסטו געלערנט? האסט מכוון געווען ברוך שאמר והיה העולם? נאכן פארברענגען נישט. גארנישט! אזויווי אריין אזויווי ארויס, כמעט, כמעט ווי אלע זענען די זעלבע. ס'איז דא וואס ער רעדט אויף יעדן חס ושלום, אבער איך ווייס דאך וואס ער פארברענגט, אז ער האט פארבראכט, האט עס מיך מחייב געווען, ער האט פארבראכט ישראל, ס'האט מיך מחייב געווען, איך בין געווארן, כ'האב נישט דא קיין גרויסע זאכן, אביסעלע מער צדקה אריינגעלייגט, אה, דער פריערדיגער רבי איז נאר געבוירן געווארן דא דא, וואס האסטו געטון? האסט געגעבן 18 דאלער? האסט אריינגעלייגט אין פושקע? האסט געזאגט ברוך שאמר מיט כוונה? האסט געטראכט איין פסוק מיט כוונה אין אשרי? גארנישט. דאס וואס מען דארף לערנען פארברענגען נישט, פארברענגען איז גארנישט. וואס האסטו? וואס איז ביי דיר געווארן? וויאזוי ביסטו געווארן? דאס האב איך גענומען פון רבי ישראל. זייט אלע געזונט און פרייליך, און מען דארף ווייטער גיין דעם ר' ישראל וועגן. הלוואי זאלט איר געקענט אלע זאכן. לערנען נאר די תורה גאנצן טאג, און ביינאכט נאך א שיעור גיבן מיר נגלה, בעלי בתים, געווען פינף זעקס בעלי בתים, און שבת 2 שעה חסידות פארן דאווענען מיט בעלי בתים, און איך האב געפרובירט צו ענטפערן און ער האט געזאגט ס'איז נישט אזוי, יא אזוי. מ'דארף וויסן זיכער זאגט ער וואס דער רבי מיינט, נישט סתם קלאפן א טשייניק. אה, אסאך זאכן מ'איז געגאנגען מיט אים צו פארברענגען צו רבי יואל, כ'ווייס אסאך זאכן, okay, fine, ס'איז זיין זכות, רבי ישראל בן רבי יעקב, די נשמה זאל האבן אן עליה, אונז אלע אידן זאלן האבן א ישועה.